kus me oleme, kus me oleme? Keegi ei tea. Vaatame ringi. Kes siin on, kes siin on? Kes see poiss on ja see poiss ja see poiss? Keegi ei tea. Lähme teeme nüüd ühe väikse intervju. Tulge. Tere, milleks oleme siia kogunenud? Me tulime meelt avaldama. Mille vastu te protestite, naised? Šokolaad sai otsa. See oli hea vastus. Jätkame varsti laivis.